Blas. Ahora tenemos luz Blas. Aquí estoy con el amigo Blas. Y un zoom de lo que ha reparado. El largo, con el Venturi torneado. Y una Cruz Campo que me ha ofrecido, bueno, que se la he tenido que robar del frigorífico porque si no. Vamos a ver si arrancamos la mierda esta de zoom. Pero primero, por vosotros. Vámonos. Me voy a poner guantes porque ya antes me ha pegado unos palillazos. Y ya está. Ya hemos arrancado el zoom. Ahora sirve de pisapapeles.